Miles de salvadoreños y extranjeros disfrutaron a lo grande de la edición 60 del Carnaval de San Miguel. Las actividades iniciaron con las tradicionales desfiles de carroza que prepararon todas las colonias, barrios y cantones de la Perla Oriental. La reina electa Judy Ventura estuvo acompañada en su carroza de otras ex reinas de carnavales anteriores. Tras el desfile, más de 70 artistas salvadoreños, entre bandas, solistas y cantantes, pusieron a bailar a todas las personas que llegaron a disfrutar del carnaval. El toque internacional lo puso Los Ángeles Azules. Los mexicanos se presentaron en el Estadio Charlet. Informó para laprensagráfica.com Samuel Doño.